Dweud eich dweud ar safleoedd arfaethedig ar gyfer ysbyty newydd yn ardal Hywel Dda. Mae gennym ni oll weledigaeth i bob un ohonom fyw bywydau iach a llawen. Fe wnaethom gytuno ar y strategaeth ar gyfer cyflawni hyn ar ôl ymgynghori â chi yn 2018. Nawr rydym yn ceisio buddsoddiad mawr mewn llawer o gyfleusterau iechyd a gofal ar draws Sir Gaerfyrddin, Ceredigion a Sir Benfro. Yn ogystal â darparu mwy o ofal yn eich cartrefi a'ch cymunedau eich hun, rydym hefyd yn bwriadu adeiladu ysbyty gofal brys a gofal wedi gynllunio newydd. Mae hyn mwyn i ni allu gwneud ein gwasanaethau yn llai bregus drwy ddod â themau o feddygon, nyrsys a gweithwyr gofal iechyd proffesiynol eraill ynghyd i gydweithio'n agosach gyda chyfleusterau gwell i gleifion a staff. Byddai ysbyty Bronglais Aberystwyth ac ysbyty tywysog Philip Llanelli yn aros yr un fath yn bennaf, ond byddai Glangwili Caerfyrddin a Llwynhelig Hwlffordd yn dod yn ysbytau cymunedol. Fe wnaethom gytuno bod angen i'r ysbyty newydd fod rhywle rhwng neu yn cynnwys Arberth a St Clair yn ne ein hardal. Mae hyn oherwydd dyma'r parth sydd agosaf at y rhan fwyaf ohonoch, oni bai eich bod yn agosach at ysbyty Bronglais neu ysbyty Treforys. Awgrymoch sawl safle a gyda'ch cymorth chi a chymorth arbenigwyr, rydym wedi eu cyfyngu i 3 safle y rydym am gael eich barn arnynt. Mae safle Gerddi'r Ffynnon Hendi Gwynar Daf yn dir amaethyddol i'r gogledd ddwyrain o Hendi Gwynar Daf, lain y milltir o ganol y dref. Mae rhwng yr A40 i'r gogledd, cae rygbi Hendigwyn i'r dwyrain a chartrefi Gerddi'r Ffynnon i'r de. Mae safle Tŷ Newydd Hendi Gwynar Daf yn dir amaethyddol ac adeiladau sy'n rhan o fferm Tŷ Newydd. Mae'r safle i'r dwyrain o hen hifenfa Hendi Gwynar Daf a chanol y dref, ac mae ffordd yr A40 lain a milltir i'r gogledd o'r safle. Mae safle St Clair lain a milltir o ganol y dref i'r gorllewin yn agos i bwll trap. Nid ydym yn ffafrio unrhyw un o'r safleoedd ar gyfer yr ysbyty newydd. Mae yn dal i fod yn agored i drafodaeth ac rydym am i chi ddweud y canlynol wrthym. Pa safle sydd orau yn eich barn chi a pham? Unrhyw bryderon a allai fod gennych am safle, fel y gallwn ei hysgoi, roi sylw iddynt neu leihau ei heffaith. Unrhyw beth arall rydych chi'n meddwl y mae angen i ni ei wybod. Mae gennym fwy o wybodaeth am bob safle a gyfynnwn i chi ddarllen ein dogfen ymgynghori neu grynodeb ohoni, i'ch helpu i ffurfio eich barn a gyfynnwn i chi hefyd lenwi holiadur. Gallwch chi wneud hyn drwy'r canlynol. Troi at ein gwefan biph.gig.cymru/safle cysylltnod ysbyty cysylltod newydd i gael llawer o adnoddau defnyddiol gan gynnwys fersiynau mewn ieithoedd eraill a fersiwn hygyrch i ddiwallu eich anghenion. Mynychu digwyddiad yn leol neu ymuno â digwyddiad ar-lein. Anfon e-bost at hywelda.engagement@wales.nhs.uk neu ein ffonio ar 0300 303 8322, cyfraddau galwadau lleol. Rydym am i bawb gymryd rhan a rhannu ei barn. Gallai unrhyw un ohonom fod angen cael triniaeth yn yr ysbyty newydd, neu ymweld â chlaf yno, neu efallai y byddwch yn gweithio yno yn y dyfodol. Rydyn ni wir eisiau clywed gan bobl a allai fod yn agored i niwed, neu'n cael ei heffeithio'n fwy nag eraill gan ein cynigion. Mae hyn mwyn i ni allu ystyried y safbwyntiau hyn yn ofalus, pan byddwn yn dewis neu'n diastyru safleoedd rhag cael eu hystyried. Rydym yn gobeithio gwneud y penderfyniad hwn yn ddiweddarach yn 2023, ond bydd y cymryd sawl blwyddyn cyn i ysbyty newydd gael ei adeiladu, a'r drysau yn agor i chi. Cofiwch gymryd rhan a dweud eich dweud ar ddyfodol gofal iechyd yn Hywel Dda. Diolch yn fawr.